Satun ambo ingin menambah ilmu baraja lambo bela diri kedanya Datuk Puncak Alam di Tumandi bernama Galui Batu Mandi. Galui Batu Mandi jo beliau ambo dia maklulah ambo orang bangsat orang ndak punya, orang ndak mempunyai mentulah indak berpikir untuk kabar aja ambo mencari api ambo jua dahulu dapat piti pai baguru ibalian santu guru ibalian timbakau guru ibali minyak ibali lampu katu barajo jonya Puncak Alam katu baraja jonya Puncak Alam salah satu no ambo lah nan nak buah liau nan bisa mempakambang Galui Batu Mandi. Alhamdulillah kata itu ambo lah wakarajo Bukit Tinggi sekali mulai hari ambo datang pulang ke pondok ini Puncak Alam. Ambo bawalah segala seketik perbekalan untuk beliau dari pasar setelah itu beliau ajawa Galui Batu Mandi mangko ikoko sabanano Galui Batu Mandi ko namono Galui Harimau. Jadi namanya Galui Batu Mandi.